Loron ida-ne'e loron espesiál tebes, liuliu ba komunidade LGBTI. Tanba eventu ida-ne'e hatudu ba la'ós Timor-Leste nia laran de'it, maibé hatudu ba mundu tomak. Katak sira mós iha valór, sira mós iha direitu. Sira mós ema, hanesan ita hotu, sira mós timoroan, sira mós Maromak nia oan, no presiza domin, presiza respeitu husi ema hotu, no mós presiza investimentu husi inan-aman no husi nasaun. Olá, boa tarde, maun. Di'ak ka lae? Olá, mós, boa tarde. Ha'u di'ak, obrigadu. Bele hatene maun nia naran? Di'ak, ha'u naran kompletu Martino Gonçalves Araújo. Di'ak, maun Martino, ha'u atu husu uitoan, maun bele hato'o mensajen ba partisipasaun ka organizasaun sira ne'ebé agora daudaun tuir marxa diversidade ne'e? Hanesan ita hotu hatene, Pride March sira-ne'e hanesan tinan-tinan kada país realiza atu hatudu katak ita atu respeita ezisténsia grupu marjinalizadu sira, ne'e mak hanesan komunidade LGBTI, katak sira mós iha valór, sira mós iha direitu atu moris sira-ne'e, tantu husi liberdade ne'ebé mak iha atu goza, no mós hanesan sidadaun ida ita tenke respeita ida ho ida seluk. Di'ak, ha'u hanoin katak uluk nanain ita agradese ba iha kru sira husi marxa diversidade ne'e, tanba ida-ne'e hanesan oportunidade ne'ebé maka di'ak ba ita hotu, tanba liuhusi marxa ida-ne'e ne'e, ha'u hanoin katak sei fanu ita hotu iha ne'e katak ita ema moris mai ho diversu, katak ita ema ho oin, entaun ha'u hanoin katak liuhusi ida-ne'e sei fanu ema hotu nia konsiénsia katak ita presiza respeita malu, presiza servisu hamutuk, kolabora hamutuk, atu ita bele halo mudansa iha ita-nia dezenvolvimentu Timor ida-ne'e. Ha'u-nia haree ba Pride ida-ne'e, ha'u haree 100% husi marka Pride nia loron ne'e, partisipante másimu simu ho di'ak hodi partisipa loron Pride nian ba ohin loron nian. Ho ida-ne'e ami orgullu tebetebes ba ho partisipante sira ne'ebé mai partisipa, ho mai ho sira-nia vestuáriu ne'ebé mak sira uza, i mós iha banda, i mós iha atividade ne'ebé mak sei aprezenta iha Palásiu Prezidente. Ba ohin loron nian ba marxa diversidade ne'e, ha'u sente kontente tebes. Loron ida-ne'e loron espesiál tebes, liuliu ba komunidade LGBTI, atu nune'e hatudu katak ba komunidade, ba nasaun Timor-Leste katak ami komunidade LGBT mós eziste duni iha nasaun Timor-Leste ida-ne'e. Fó hatete ba ema hotu-hotu katak di'ak demais, katak sira mai partisipa iha eventu ida-ne'e. Tanba eventu ida-ne'e hatudu ba la'ós Timor-Leste nia laran de'it, maibé hatudu ba mundu tomak. Katak iha Timor-Leste, ema barak maka fiar katak wainhira ema hotu-hotu iha dignidade, iha oportunidade, no iha respeitu, ita bele tane ita-nia nasaun tomak. Marxa Diversidade ka Pride March ne'e, ida-ne'e ba dala haat ita organiza iha Timor-Leste. Objetivu prinsipál maka atu halo kampaña ka hasa'e konsiénsia sosiedade nian kona-ba ezisténsia komunidade LGBTIQ nian iha Timor-Leste. Tinan ida-ne'e espesiál tebetebes tanba marsa tinan ida-ne'e ita hetan partisipasaun espesiál husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika rasik. Marsa loloos ne'e, nia rute orijinál ne'e husi Ministériu Negósius Estranjeirus ba iha CGD. Tinan-tinan ami halo hanesan ne'e, maibé tinan ne'e bazeia ba pedidu husi Prezidente da Repúblika nian. Entaun, marsa ne'e ita muda fali husi CGD ba iha Palásiu. Entaun, ba komunidade LGBTIQ, ida-ne'e ita sente espesiál no importante tebes, ita hetan rekoñesimentu no mós prezensa husi Na'i Prezidente da Repúblika rasik. I tinan ne'e mós ita haree iha partisipasaun ne'ebé ke másimu tebes, la'ós de'it husi komunidade LGBTIQ, maibé barak mós husi sosiedade em geral, husi organizasaun sosiedade sivíl sira, husi parseiru dezenvolvimentu, no mós husi komunidade hotu, inklui jovens ne'ebé ke partisipa barak tebes. Ita-nia hakarak ne'e, ita labele para to'o iha marsa de'it, ita lakohi atu tinan-tinan ita kontinua halo marsa hela de'it, ita-nia hakarak ne'e atu liuhusi marsa ne'e bele hasa'e sosiedade tomak ninia konsiénsia, no mós sira-nia koñesimentu kona-ba komunidade ne'e, katak sira mós ema hanesan ita hotu, sira mós timoroan, sira mós Maromak nia oan, no presiza domin, presiza respeitu husi ema hotu, no mós presiza investimentu husi inan-aman no husi nasaun. Ita hakarak nune'e bele iha mós mudansa de polítika husi iha ita-nia rai rasik, atu nune'e ita-nia na'in-ulun sira kria polítika ruma ne'ebé ke bele fó protesaun liután, nune'e bele proteje mós komunidade sira-ne'e iha área hotu-hotu, iha eskola, iha uma, iha dalan, iha fatin servisu no iha fatin sira seluk.